shiga madat u wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying 8 hkying 6 jen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai law. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkam madat la nga ai, hkungga tsawra ai nu wa hpunau ji npan yawng, ngwipyaw simsa ai, shim lum wunli lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a gawng malai akyu hpyi ya dat nngai law. Dai ni Junlai shata 7 6 ya, laban bat 1 ya shani re, Jinghpaw shata jahtum ta rum hpang 7 ya shani mung rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan e, Karai Kasang a mungga hti sumru la ngut ai hpang, makam masham hkaja ai lamang hte, buga ndau lamang, de a hpang yu ngwi shawa mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya Karai Kasang a mungga hti sumru la ai lamang hpe hpang wa na saga ai law. Dai ni hti na Madu a kabu gara shiga gaw, Mahte a laika daw kaba 9, kaji 18 kaw nna 26. Shi shanhte hpe dai lam ni naw tsun nga yang, hpung salang langai mi shi kaw du sa nna, lahput hput di let, Nye shayi sha myit sha nsa hkyet mat sai. Rai timung, nang sa nna shi a ntsa e na a lata mara ya ai rai yang, shi hkrung lu na ra ai, ngu wu ai. Yesu rawt nna shi kaw hkan nang wu ai. Shi a sape ni mung hkan nang ma ai. Shaloi, 12 ning tup sai htaw ana lu ai numsha langai mi, shi a hpang maga hku sit sa nna, shi a palawng ban byau hpe ahtawk wu ai. Num jan gaw shi a kraw hta, Ngai shi a palawng hpe sha ahtawk lu ai rai yang, ngai mai tsai lu na nngai, ngu myit ai. Yesu gyin yu nna, dai numsha hpe mu jang, shi sha e, Myit hkum ru, myit hkum tsang, na kamsham ai gaw nang hpe shamai ya nit dai, ngu wu ai. Dai aten kaw nna, dai numsha gaw asan rai mai mat nu ai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na ja chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi e, agyi wa a si mat sai shayi sha hte sai htaw ana lu ai numsha a lam hpe na lu ga ai. Dai ni na chyum mungga hta e, Madu Yesu a matsan dum lama ai lam hte kamsham myit atsam hpe madun dan ai mauhpa atsam lahkawng hpe mu lu ga ai. Shawng nnan e myit ru yawn hkyen hkrum nga ai hpung salang wa gaw lahput hput di let, Nye shayi sha myit sha nsa hkyet mat sai. Rai timung, nang sa nna, shi a ntsa e na a lata mara ya ai rai yang, shi hkrung lu na ra ai, ngu wu ai. Ndai salang wa a kamsham myit gaw kasi kaja nan rai nga ai. Shi a kasha si mat sai rai tim, Madu Yesu a lata hte kahtawk ya jang, bai hkrung wa na hpe teng sha kamsham nga ai. Dai majaw Madu Yesu mung kalang ta hkan sa wa ai. Shaloi lam lapran e sai htaw ana lu ai shayi sha gaw, Madu Yesu a palawng ban byau hpe ahtawk hkra yang, mai na re ai hpe kamsham ai majaw, ahtawk hkra nna, n-gup ga hkaw mi pyi n tsun ai, rai tim, shi a ana mai tsai mat lu ai. Ndai mabyin lahkawng yan gaw, anhte yawng hpe hkum tsup ai myit mada lam, magrau grang ai kamsham myit hte Madu Yesu kaw sa na matu, anhte yawng hpe sharin shaga nga ai. Dai ni na ja chyum mungga daw hta e, hpang jahtum na aten du hkra, myit mada shara n nga ai lam, hpa mung n nga ai, ngu ai hpe tsun dan nga ai. Madu Yesu gaw, si ai ni hpe jahkrung sharawt nna, machyi makaw hkrum nga ai ni hpe mung tsi shamai ya ai, hkrit kajawng nga ai ni hpe mung myit mada shara jaw nga ai Madu rai nga ai law. Ya matut nna, Wa Jau Thomas Salaw Brang Awng shana ya na, makam masham hkaja ai lamang hpe hkam madat la nga ga law. Dai ni na makam masham hkaja ga ngu ai lamang hta, Wa Sara Byin Yu 14 a kasa shadum jahprang laika rai nga ai, Delek Zite ngu ai laika buk hta na, laika masat 53 kaw na 55 du hkra hpe karen kachyan mat wa na nngai. Monastic prat hta matsan mayan ni hpe yu lanu lahku ai lam, Namali kata kaw na katsi katsang re ai shara kaw nna hpang wa ai monastic prat gaw shawng nnan kaw nna kahkyin gumdin lam a sakse rai nga ai. Sasana jau mama ni gaw sutgan arawng aya kun dinghku yawng hpe tawn kau da nna, mungkan arung arai ni hpe myit maju n jung ai sha n-ga, ndai madung kau da ai lam hta matsan ai Hkristu hte hkrum tsup lu na matu mung rai nga ai. Sampra ai Basi gaw shi a up hkang ai aten hta sara daw ni a akyu hpyi myit sumru ai prat hte matsan masha ni a malai galaw ai magam bungli lapran hta nhtan shai ai lam n nga ai hpe mu mada lu ai. Shi a matu manam daw ai lam hte ra kadawn nga ai ni hpe yu lanu lahku ai lam gaw, jau ni a wenyi lam hta ahkyak ai daw langai mi rai nga ai. Jau hpunggi ni gaw matsan mayan hkrum na matu yawng hpe tawn kau da ngut ai hpang pyi, matsan mayan hkrum nga ai ni hpe shanhte a bungli hta karum shingtau ra ai. Hpa majaw nga yang, ra kadawn nga ai ni hpe karum na matu, anhte shakut shaja let bungli galaw ra ai gaw dan dawng nga ai. Ndai sak hkrung ai lam gaw anhte a makau grup yin hta grit nem taw nga ai ni a matu sha n-ga, anhte a Karai Kasang gaw anhte a gawng kya ai hpunau ni a matu ra ai daram lajang ya lu na re. Shi gaw sara daw magam gun nga ai Kesare mare hta Basiliad ngu ai sara hpe gaw gap nna, dai shara hta matsan mayan machyi makaw hkrum ai ni a matu yup shara, tsi rung, jawng ni lawm nga ai. Dai majaw, dai sara daw gaw atsat tik langai sha n-ga, mayam langai hku nna mung rai nga ai. Dai hku nna, Basi gaw Karai Kasang hte ni htep na matu matsan mayan ni hte ni htep ra ai hpe madun dan ai. Hpring tsup ai tsawra myit gaw chyoi pra ai lam a masat dingsat rai nga ai. Akyu hpyi ai hte lanu lahku ai, myit sumru ai hte shamai shatsai ya ai, ka manawt ai hte hkap tau hkalum la ai, yawng gaw Hkristu hpe tsawra myit langai sha hpe madun dan ai lam rai nga ai. Dingdung mungdan ni hta Norcia mare na sampra ai Benedict gaw Uropa hpunggi hpung ni a wenyi lam a npawt nhpang tai wa nna, tara hpe gyin shalat da sai. Matsan mayan ni hte nawku sa ai ni hpe hkap tau la ai lam gaw, ndai laika hta ahkyak ai shara langai mi hku nna mu mada lu nga ai. Matsan mayan ni hte nawku sa ai ni hpe lanu lahku ai hte manam daw ai lam yawng hpe hkap tau la ra ai. Hpa majaw nga yang, shanhte hta Hkristu hpe hkap tau la ai ndai lam ni gaw, ga si ni sha n rai, tsaban law law Benedict hpunggi hpung jawng ni hta gaida jan ni, kabai kau hkrum ai ma ni, nawku sa ai ni hte hpyi sha ai ni a matu shingbyi shara ni tai wa nga ai. Benedict a matu uhpung uhpawng prat gaw tsawra myit jawng langai mi mung rai nga ai. Lata hte galaw ai bungli gaw tatut galaw mai ai magam bungli sha n-ga, daw jau na matu myit masin hpe mung shabyin ya nga ai. Sasana jau ni a lapran karan kachyan ai, machyi makaw hkrum ai ni hpe yu lanu lahku ai hte, gawng kya dik ai ni hpe madat mara ai lam ni gaw, matsan mayan ni hte maigan masha ni a hkumhkrang hku nna du sa ai Hkristu hpe hkap tau la na matu hkyen lajang ya nga ai. Dai ni na aten hta Benedictine jau hpung ni a manam daw ai lam gaw chyinghka hpaw ya ai, n hpyi ai sha hkap tau la ai, bai nhtang hpyi ai lam n nga ai sha shamai shatsai ya ai, nawku hpung a kumla langai mi hku nna naw nga nga ai hpe mu mada lu nga ai. Ya madun nna, Sara Yawhan Nhkrai Mung hkang shana ya na buga ntau lamang hpe hkam madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ntau lamang hta gaw, Laiza jau ginwang jeyang kaw shanu nga ai Maria Jinghpaw San Mai gaw, lai wa sai January shata 27 ya hta n nga mat wa sai Hkri Lahtaw Zauba a wenyi ngwipyaw ai ja mungdan hta ban sa ningngai nga u ga, akyu hpyi karum ya dat lu nngai nga nna shana dat nga ai. Dingsing jau Asang Lahtaw Hka Bra, Hpak Gum kaw nga nna, ya ten Miwa mung, Shuili Muklum Shuili mare kaba kaw, Kanbau magam bungli shakut nga ai Rosa Maran Htang San gaw, Wunpawng mungdan hta shang n-ga, anhte Myanmar mung ting hta na wa sara daw ni jau ni mama, brada ni hte bum ga shara shagu hta sasana magam gun nga ai ni hpe akyu hpyi karum ya na n malap ga, shanhte mung shinggyim masha re ai majaw gaw, agung alau hte machyi makaw rek jam jau hkrum sha nga ai re ai majaw gaw, Karai magam hta gun hpai nga ai wa sara daw wa jau mama ap nawng sara, sara num ni a matu akyu hpyi ya ga nga nna shana dat nga ai. Mai Ja Yang jau ginwang, Loi Wing Hai Kyem hta shanu nga ai Jan Teresa Maran Seng Pan gaw, shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn nngai. Tsawra ai kanu kawoi ni yawng hpe langai mi tsun shadum mayu nngai gaw, nawku jawng sa ai shaloi sha gaw, tinang a kasha kashu ni hpe e, sha hpa muk rai ni n jaw sha ga, n-gun sa ga, ma ni gaw nawku jawng kata muk sha ayai matsa da ai gaw, lam mi, nkau na ma ni gaw dai muk sha mayu nna, kanu hpe aput hkrap shatsang ai lam mi, tinang gaw muk sha hpa bai n-gun sa, ma ni gaw sha mayu ai sha bai chye, anhte kanu ni gaw, nawku misa lawm timung pawt mayu nna grau mara gun la ai zawn re byin ai. Dai majaw gaw, nawku jawng n sa shi yang ma ni hpe jaw sha na, jaw sha la, hkru hkru jaw sha da yang, nawku nga ai ahkying aten laman sha gaw, ma ni zim sha nga na ma ai. Makau na nawku sa ai tinang a manaw manang ni hpe mung myit tau ya nna, nawku jawng kata hta atsawm sha nawku lu hkra shakut ga nga nna shana dat nga ai. Lashu, Loi Hkam jau ginwang, Namhkai Na Leng kaw nga nna, ya ten Miwa mung, sak hkrung yinjang jau aseng leng hkaw kaw du taw nga ai Dina Jangmaw Roi Myaw gaw, shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn nngai. RVA de laika n lu ga timung shani shagu, RVA shapoi ya ai lamang ni hpe hkap madat la lu ai majaw, magam gun ni yawng hpe mung grai chyeju dum ai. Yawng a ntsa Wa Karai Kasang shaman ya u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai. Dinghku hte seng nna garan kachyan yu nngai. Nta langai kaw ngu ga, kashu kasha, kanam kahkri, myit n su ai ngu ga, myit galu ai hte sharin lam madun la ga, masha ngu ai chye dum hprang wa ai lawan ai hte lingyan ai ngu ai sha nga ai. Nkau mi asak 30 jan wa yang she myit su wa ai law ai. Dai majaw gaw, ma ni na htawm hpang myit malai lu ai lam n nga u ga, anhte kanu kawa tai nga ai ni myit galu let lam madun ga, dai ram myit n su ai ma ngu nna matsa mawa n di ga, tinang kaba wa ai hpe mung bai myit sumru yu u ga, makau grup yin hpe myit dat yu, lani mi hta kaja wa na re ai ngu, kaja ai hpe sha myit mada ga, byin wa na gaw teng sha rai nga ai. Nta langai kaw marai langai, ngang ngang shakut u, dai nta gaw hten bya ai ngu n nga ai. Akyu hpyi let shakut yang, teng sha byin wa na re ai ngu, tsun n-gun jaw dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna Mama Mary John Malay Lu Mai shana yan na, yungwi shawang mahkawn kumhpa hpe bai hkap madat la nga ga law. Hkungga tsawra ai, a ri shiga hkap madat la nga ai nu wa hpunau ni, dai na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta e bai, ramma ni shangwi shapyaw da ai, madai hkrap ai nu a salum ngu ai yungwi mahkawn hte shangwi shapyaw ya na ga ai law. Laiza jau ginwang, Jeyang hta shanu nga ai Assumpta Maru Lumban gaw, anhte Jeyang lawk mali hpe woi awn na matu, komiti nnan ni rai nga ai Salang Hau Chyang Tang, Salang Maran Dut La Jan, Lama Lu Din, Jan Lu Htoi ni yawng ngwipyaw hkam kaja let lawk magam bungli hpe kangka ai hte ap nawng gun hpai lu mu ga, akyu hpyi shakram dat let, ba hkoi hkap madat ga tu hpyi shawn ya dat ai mahkawn kumhpa. Zabung jau ginwang San Luka ninghtawn hka shang kaw nga lai wa nna, ya Shuli jau ginwang Nawng Lung shara ninghtawn Nawng Lung kaw nga shanu ai Cecilia Hpaulu Bawksin gaw, lai wa sai ten, Chyinghkai wa Luka Hpaulu tu gun lai wa sai San Luka ninghtawn ya ten hta matup gun taw nga ai sara num ni yawng myit n daw ai sha shakut hkawm sa lu na matu, n-gun jaw let hpyi shawn ya dat ai mahkawn kumhpa. Kuhkai jau asai Tamun ai mare kaw shanu nga ai Agnes Mahaw Kainan gaw, Manmaw ginra, Hpakan ginra hkan majan a majaw hpyen koi yen hkawm nga ai jinghku jingyu ni, myi ru myit tsang hkrum nga ten ni hta Karai Kasang kaw na shalan shabran ai chyeju ni hkam la u ga matu, shanhte ni shanu shingbyi na shara ni mung ra n rawng hkra, Karai Kasang kaw na grum ya chyeju ni shaman hkam la lu u ga, kyu hpyi grum ya dat let hpyi shawn ya dat ai mahkawn kumhpa. Waimaw jau ginwang, Japu mare hta nga lai wa nna ya Palana jau ginwang, Shuset Hpunglawk mali hta shanu nga ai Jan Benedet Lazing Htu Ting gaw, ya ten hta myu de mungdan a matu shawng lam ginra ni hta majan gasat nga ai myu tsaw share ninghkring ni yawng hpe, Karai Wa lam woi ya ai hte awng dang ai chyeju ni hpe hkam la lu mu ga, n-gun jaw akyu hpyi ya let, hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa. Dingsi jau aseng San Luka lana shara ninghtawn, Bumsip pa mare kaw shanu nga ai Cecilia Dashi Roi Ji gaw, shawng nnan Wa Karai Kasang hpe chyeju dum ai, manmaw majan hta shakut nga ai myu tsaw punghpawm ni yawng mung ngwipyaw hkam kaja ai hte hkawm sa lu mu ga, akyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa gaw, Madai Hkrap Nga Ai Nu a Salum ngu ai yu-ngwi mahkawn hte, shiga hkam madat nga ai nu wa hpunau ji nban yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai law. Myit sum myit gawp ai kasha, tai u ga she ngu ai wa, ya gaw nang wa le. Manang wa hkalem masu ai ga shut nna, nu tsun ai ga lale, nu saw myit hpe nang n chye na ya, n chye na ya. Kani lam hpang lu sha, maya prat hta, lu si wa, kani hpyen gaw sa nang si lu rai. Nang hpe chye sat nga sai, nang hpe chye sat nga sai, dum hkra wa nu le. Tsawra ai, chyu rum an nau ni, langai hpang langai, si htum mat wa na kun? Kasi majan hpe amyu sha ni yawng, jawm adawt kau ga. Hpunau wa, mana masu le, nga kaba, kapung sha nga n mai sai. Hkristu tsaw myit hte asak hkye ai amu, chyawm shakut ga. Chyu rum ai Wunpawng amyu sha ni gaw, nhtoi a kashu kasha Hkristan ni rai nga ga ai majaw, Satan wa hkalem masu ai ga shut n mai, ra marin marit ai, latu lai tingkyeng myit hpe kau da, kau da ai. Kadai nang hpang lusha hpe amyu sha yawng shamyit kau ga, Karai wa a htalai n-gun hte, pat jasan masing hta, pat jasan masing hta, yawng shanglawm ga le. Hkye hkrang la ai Madu a wudang hte, Satan hpe awng dang hkra, Satan hpe awng dang hkra, kyu hpyi shakut ga le. Karai wa a htalai n-gun hte, pat jasan masing hta, pat jasan masing hta, yawng shanglawm ga le. E, ani seng wa she rai nga ai, malu masha ni grai mari jinghkum nga ai le, gara de sa na ma? Aw, na nhpu doi, mare de nta wang wa kawan yu ga nga nna, malu masha ni mari shachyip ya nga ai law. Hka, ya aning tawng gaw gara de ma? Aning seng nang hpa n na shi ai i? Le, hpa baw shiga wa re ta? Ya hte sha anhte hpyen yen kyem na gu mi tung awng gam le, hpyen maza zim taw sai nga majaw, mare de wa na shi na sun sa ai lam kaw hkam bawm kabye hkala la ai da le. Asha i, awng gam bawm hkala la ai aw, aga myit n pyaw sai wa re. Re law, ningseng e ya, hpu doi mare de wa na nga ai gaw, grai sadi ra na re lu, ya ten hpyen masa mi zim ai she nga tim, jai lang da sai hkam bawm hte kapaw chye ai laknak ngam arung arai ni gaw, masha kaja ai, n kaja ai, gram ginhka taw na n re ai majaw, masha asak si sum ai madang hku na, aten ntam kapaw chye ai baw re ai da. Ngut yang, hkam bawm hte majan laknak ngam ni gaw, galoi ma hpoi mat ai, asak htum ai lam n nga ai da. E law, hka ya aning tawng tsun dan yang she, gara de pyi le hkawm na zawn n nga mat nga le. Ngu nna, sadi maja ra ai sara ni hpe mung aning ni chye da ra ai lu. Le, naw she tsun dan yu rit. Bawm sadi jaw masat nga ai sara ni, majan a majaw tawn kau da sai mare kahtawng ni, yi sun hkauna nam maling ni, majan nhpan byin ai sara ni, hpyen dap dingsa ni, hpyen shagit sara ni, kadai nlang mat sai lam hte mahkrai dingsa ni, myiprap wan shadaw ni, hka dim hka pawt ni, hkala hkrum ai shing n rai, si taw ai dusat mang ni nga ai shara hkan, tsep kawp n mai sa ai, ngut nna, wa ya sumri daw ni hte, myit hta nsen na zawn san ai rai ni hpe mu hkrup yang, nsa jum, nsa hkra ai gaw, kaja dik rai nga ai. Aw, atsawm myit yu yang gaw, hkrit tsang hpa wa she rai nga ai i? Htaw na nhpu doi she hkan sa wa nga ai. Nau na na hkan sa wa yu ai le, lam kaw hpa wa byin taw sai kun ngu yang, nan ning wa she jahta taw nga hka gaw. Aw, nang hpawt de hkawm na lam wa jahta hkat nga ga ai. Hpa baw lam ni wa ta ai? Aw, majan byin lai sai shara hkan, naw sadi maja ra ai lam wa tsun dan hkat nga ga ai, an ning hkrai. Ngai mung ya hteng kyem kaw bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw hpung ni kawn sa tsun dan ai kaw, madat la nna grai gaw n gwi ai re wa, hka, rai tim, mare de n wa kawan ai mung shaning kaba rai mat nna, wa yu na re ngu hkyen taw ai wa rai nga ai. Dai shaloi tsun dan ai lam ni mung, anhte mung shawa ni a matu gaw grai akyu rawng ai re. Dai lamang hta ngai grau matsing la ai gaw, shimlum lam a shingtawn ga ni rai nga ai. Anhte yawng chye da ra ai gaw, hkrit tsang ra ai gaiwang shara de hkum sa, hkrit tsang ra ai arung arai ni hpe ahtawk hkra ai jum tek lang ai lam hkum galaw, hkrit tsang ra ai rai lama ma mu hkrup wa yang seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Sadi maja ga, bawm tsinyam kaw na lawt lu hkra, shimlum ai hku nga sa ga. hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bawsin makawp maga ya nga u ga law.